Бүген башҡорт теле дәресенә саҡырабыҙ. Беҙгә ярҙамға Телдәр исемле малай килгән. Ул башҡортса бик яҡшы белә. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән башҡорт хәрефтәрен иҫкә төшөрәбеҙ. Иғтибар менән ҡарағыҙ. Был һүрәттәрҙә нимәләр төшөрөлгән? Ниндәй хәреф төшөп ҡалған икән? Уйлағыҙ. Тикшерәйек. Әтәс, йәйғор. Был ә хәрефе. Һуҙынҡы, нәҙек. Артабан ҡарайыҡ. Бында нимәләр төшөрөлгән? Ниндәй хәреф төшөп ҡалған икән? Төлкө, көсөк. Һуҙынҡы, нәҙек. Әгәр ҙә һеҙ шулай уйлағанһығыҙ икән, афарин. Телдәр менән артабан киттек. Уйлағыҙ. Бүре, күл. Һуҙынҡы, нәҙек. Артабанғы хәрефтәрҙе иғтибарлап иҫкә төшөрөгөҙ. Был һүрәттә нимә төшөрөлгән? Уйланығыҙмы? Сиңерткә. Тартынҡы, яңғырау. Телдәр беҙҙе артабан саҡыра. Иғтибар менән уйлағыҙ. Йылға. Тартынҡы, яңғырау. Был һүрәттә нимә төшөрөлгән? Әлбиттә, ҡар. Тартынҡы, һаңғырау. Әлбиттә, һеҙ был һүрәттә нимә төшөрөлгәнен аңланығыҙ. Ниндәй хәреф төшөп ҡалған? Ҡаҙ. Тартынҡы, яңғырау. Телдәр йылмая. Йылға аша нимә һалынған? Баҫма. Тимәк, был тартынҡы, һаңғырау. Ә бында нимә? Һыйыр. Тартынҡы, һаңғырау. Афариндар. Башҡорт алфавитында 42 хәреф. Шуны иҫтә ҡалдырығыҙ. Телдәр һеҙҙең менән артабанғы дәрестәргә тиклем һау буллаша. Һау булығыҙ, дуҫтар.